Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah di subuh Sabtu ini hujan tidak mengalahkan gerakan kaki kita ke Patna Panangan sampai ke masjid ini, karena apapun halangan rintangan yang ada, jika hidayah dan taufik ada dalam diri kita, itu tidak akan berpengaruh apapun. Kita akan tetap bisa hadir, kemudian kita mampu untuk bisa kemudian menjalankan titah dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hadirnya kita hari ini sekali lagi menjadi bukti bakti kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan pertanda bahwa hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita. Pertahankan itu, tetap simpan rapat-rapat dalam diri kita, jangan sampai kabur, jangan sampai keluar, jangan sampai hilang, jangan sampai melemah. Betul, iman yazidu wa yanqus, tapi kemudian kita akan memaksimalkan potensi yang kita miliki agar iman kita terus yazid dan yazid. Luar biasa juga hari ini karena bertepatan dengan tanggal 12 Rabiul Awal. Bagi sebagian umat Islam, makanya hari ini merah, ya, karena menjadi hari lahir Nabi. Walaupun secara sejarah ada perbedaan pendapat, tidak sepakat semuanya ahli sejarah bahwa tanggal 12 Rabiul Awal. Sejatinya sebetulnya bulan Rabiul Awal, khususnya tanggal 12, itu menjadi momentum yang sangat kuat bagi kita untuk nanya diri, naluntik rasa sejauh mana kemudian kita sudah menjadikan Rasul sebagai uswatun hasanah bagi kita, sejauh mana gerak tingkah laku kita dalam kehidupan sehari-hari itu sudah disandarkan terhadap apa yang kemudian dicontohkan oleh Rasul. Apakah kita sebagai ayah sudah mencontoh Rasul dalam mendidik anak-anak kita? Apa kemudian kita sebagai suami sudah mencontoh bagaimana kemudian tindak tanduk Rasul sebagai suami? Apakah kita yang berperan dalam kehidupan bermasyarakat itu kemudian juga sudah mencontoh bagaimana kemudian Rasul bertindak bertanduk dalam keadaan beliau dalam bermasyarakat? Dan yang paling penting adalah dalam hal ibadah, apakah kemudian apa yang kita lakukan dalam peribadahan kita sudah sesuai dengan apa yang disyariatkan oleh Rasul? Karena Rasul mengatakan segala halnya sudah aku berikan. Apa yang diperintahkan oleh Allah seluruhnya sudah aku berikan. Apa yang dilarang sudah diinformasikan, sudah diberitahukan. Maka pertanyaannya adalah apakah dari apa yang kemudian sudah Rasul sampaikan, Rasul berikan, kita sudah memaksimalkan diri untuk mengikutinya? Apakah ibadah-ibadah yang kita lakukan sudah betul-betul sesuai dengan titah dan perintah dari Rasul? Caranya, gerakannya, bacaannya, waktunya, kaifiatnya dan segala macamnya, apakah sudah sesuai dengan Rasul? Maka forum-forum seperti ini, kajian-kajian, taklim adalah satu hal yang akan menjadi pengingat diri kita sudah atau belumnya kita bersandar kepada Rasulullah. Apakah salat subuh yang barusan kita lakukan dari mulai takbir sampai salamnya sudah sesuai tidak dengan Rasul? Itu pertanyaan yang senantiasa harus kita tanyakan. Jangan sampai kemudian kita melakukan suatu hal yang padahal suatu hal itu tidak disarankan, tidak disyariatkan oleh Rasul kita. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang kemudian orang berbohong mengatakan itu dari kami, padahal itu bukan, maka bersiap-siaplah tempat duduknya dari api neraka. Maka konsep dalam beribadah adalah menunggu dalil yang memerintahkan. Al-aslu fil ibadati at-tahrim, asal dalam urusan ibadah itu adalah haram, hatta yadullad dalil ala amrihi, sampai kemudian ada dalil yang memerintahkan. Janten urusan ibadah mah ngantos numarentah
Selama tidak ada perintah, jangan dilakukan. Sholat 2 rakaat di waktu fajar asalnya haram, tapi ketika muncul dalil yang memerintahkan kita melaksanakan sholat, salah satunya di waktu fajar, maka kemudian sholat subuh menjadi wajib. Berbeda dengan urusan keduniaan yang hukum asalnya adalah boleh, yang hukum asalnya adalah halal. Pertanyaan untuk urusan keduniaan mah justru adalah mencari dalil yang mengharamkan. Selama tidak ada dalil yang mengharamkan, mangga. Tapi ketika ada dalil yang mengharamkan, maka jauhi dengan semaksimal mungkin. Nah, mudah-mudahan sekali lagi momentum Rabiul Awal ini meneguhkan kembali bahwa Rasul itu adalah menjadi uswah hasanah bagi kita. Sebelum kita bertindak, bertanduk, melangkah ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang, pertanyaannya, ieu kumaha saur Rasul, ieu kumaha saur Islam. Apapun peran dalam hidup kita, maka pertanyaan pertamanya adalah, ieu cek Islam kumaha. Maka ketika bicara cek Islam kumaha, itu kembalinya adalah kepada Allah dan Rasulnya. Kita berdagang, bagaimana dagang menurut Rasul. Kita bertani, bagaimana bertani menurut Rasul. Kita menjadi ASN, bagaimana ASN menurut Rasul. Jadi apapun peran yang kita tampilkan dalam kehidupan, baik itu mudah ataupun susah, gampang ataupun susah, maka pertanyaan pertamanya adalah bagaimana menurut Rasul, bagaimana menurut Allah dan Rasulnya. Jangan melangkahkan kaki kecuali yakin bahwa langkah ini adalah langkah yang disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya. Jangan kemudian coba-coba untuk kemudian melaksanakan hal-hal yang sama sekali tidak diperintahkan atau justru malah melanggar. Jangan pernah menyepelekan amal soleh, jangan pernah menyepelekan amal salah, dan jangan pernah menyepelekan orang lain. Jangan pernah menyepelekan amal soleh, karena bisa jadi walaupun cuman mungut kotoran sampah cangkang cau di jalan, bisa jadi justru itu yang akan menghantarkan kita mendapatkan surga. Cuman masih ke yang minta-minta, yang sangat lapar, uang cuman 1.000, 2.000, 3.000, tapi justru itu mungkin yang membuat kita masuk ke dalam surga. Jangan juga menyepelekan amal salah. Ustad planning ge eta atuh sasapu cenah di hareupeun imah dina teras, tapi make daster, aurat katingali dengan seberapa menit. Jangan kemudian gara-gara cuma kita masuk ke dalam neraka. Da ieu warungna ge gigireun imah, eta ngan meuli jengkol kadinya sakedeung cenah. Tapi kemudian tidak menutup aurat dengan rapat, lupa terhadap kaos kaki misal. Karena bagi perempuan kaki itu adalah hukumnya aurat sehingga harus ditutupi. Eta pranengi kadinya saat ka warung meuli kerupuk misal. Bisa jadi karena piraning-piraning itulah kita masuk ke dalam neraka. Maka jangan menyepelekan sedikit pun dari amal salah. Dan yang kedua, yang ketiga, jangan sekalipun kita menyepelekan orang lain. Karena kita tidak tahu makom orang lain tersebut di hadapan Allah. Bisa jadi tampilan dunianya begitu hina, sakit-sakitan, fakir, miskin, tidak punya apa-apa misal tampilan dunianya. Tapi bisa jadi justru makomnya di sisi Allah, antara dia dengan Allah tidak ada hijab. Ya, dalam sejarah, dalam cerita mungkin pernah disampaikan, ada yang disebut dengan tabi'in terbaik. Ya, dia disebut sebagai orang yang terkenal di langit tapi tidak terkenal di dunia. Nabi Muhammad itu memberikan wasiat kepada Umar dan Abu Bakar agar mencari orang itu, dan kalau ketemu supaya memintakan doa agar Umar dan Abu Bakar itu diampuni oleh Allah. Ketika orang itu meninggal dunia, tiba-tiba orang begitu banyak yang ingin memandikannya. Ketika mau mengkafaninya, begitu banyak orang yang mau mengkafaninya. Ketika mau menguburkannya, begitu banyak orang yang menguburkannya, ingin menguburkannya. Padahal tetangganya tak arapa, ieu jelema saja loba kieu. Namanya adalah Uwais Al-Qarni. Dia disebut sebagai tabi'in terbaik, dikenal di langit tapi tidak dikenal di bumi. Tidak, tampilannya tidak begitu, dan bisa dikategorikan orang sangat miskin. Kenapa? Karena pernah satu waktu keluar imah. Nu biasana sok ngobrol bari memberikan nasihat segala macam, ini tidak keluar rumah.
Ketika dicek ke rumahnya, nah cenah tubuh wae ieu teu keluar-keluar imah. Ternyata dia berkata, aku tidak punya baju untuk kemudian aku bisa keluar. Sigana zaman ayeuna mata aya nu miskin samiskin-miskinna sampai ka teu gaduh acuk. Ieu mah sampai ka teu gaduh acuk saking ku miskinna. Padahal ketika ketemu dengan Umar, karena kemudian setiap kan mendengar wasiat dari Nabi, Umar setiap datang yang dari Yaman kapilah dagang, itu selalu nanya, aya ngaranna Uwais tuh, sampai bahasa kuringnya, aya ngaranna Uwais tuh, berkali-kali, sampai kemudian Uwais satu waktu itu melakukan perjalanan dagang, ikut kapilah dagang, setelah ibunya meninggal. Jadi kenapa begitu lama tidak mengikut ke kapilah dagang? Itu karena menjaga ibunya, karena salah satu yang membuat dia terkenal di langit tidak terkenal di bumi itu adalah berbaktinya dia kepada kedua orang tuanya. Nah, ketika ditanya oleh Umar, doakan kami, kata Umar. Kata Uwais, lain abdi nu ngadoakeun anjeun, anjeun ngadoakeun abdi, saur Uwais. Tapi kemudian Uwais menceritakan bagaimana Nabi mengatakan agar meminta doa. Nah, ketika hadis Nabi dibacakan, barulah kemudian Uwais mau mendoakan Umar dan Abu Bakar. Tapi kemudian ditawarin ke Umar, dah itu diberi kita belece, kalau bahasa orang ayeuna mah memo ka tiap pejabat. Kan Umar posisinya sebagai khalifah saat itu, dikasih memo ke tiap pejabat, lamun aya ente ka pejabat eta dipermudah, diberi fasilitas lah menjaman kiwari mah, disambut dengan luar biasa. Apa jawabannya? Terkedah ya, terkedah. Jadi walaupun mau diberikan oleh Umar, jawabannya tidak perlu. Nah, kemudian itulah tiga hal yang kemudian tidak boleh kita sepelekan. Bapak Ibu sadayana, orang lajengkeun karena bahasan anu kakantun ti sasasih kapengker. Bahasana terkait kunci jalan menuju kebahagiaan. Ayat 3, kunci kebahagiaan nu kahiji, apabila diberi dia bersyukur, apabila dia diuji dia bersabar, dan apabila melakukan dosa segera beristighfar. Dipayun kami telepat tos dugi ka bersyukur. Kumaha kitu urang lajengkeun anu kadua nyaeta bersabar. Nah, janten poin pentingna yang kedah kurang dipahami dengan semaksimal mungkin, yang harus kita perjuangkan, kita berdoa kepada Allah semaksimal mungkin dan kita berikhtiar semaksimal mungkin, bukan apa yang kita terima, tapi apa yang kemudian kita efek dari yang kita terima itu. Bukan mudah dan susahnya, tapi syukur dan sabarnya yang harus kita doa kepada Allah. Ya Allah, kuatkan diri ini, kuatkan hamba ini agar bisa menjadi orang yang bersyukur ketika diberi kemudahan dan menjadi orang yang bersabar ketika diberikan kemalangan. Jangan kemudian memintanya kemudahan dan dihindari kemalangannya. Karena yang namanya kemudahan dan kesusahan itu pasti Allah putarkan di antara diri kita. Kesusahan dan kemudahan itu, senang dan bahagia itu Allah putarkan. Bisa jadi hari ini kita senang, besok lusa kita susah. Tidak akan ada orang yang senang selamanya, tidak ada orang yang susah selamanya. Pasti akan diputarkan terus. Maka yang harus kita kuatkan adalah jadikan diri kita orang yang mampu syukur ketika senang datang, mampu sabar ketika susah datang. Kalau kita mampu itu, maka dua-duanya, baik itu senang ataupun susah, menjadi kebaikan bagi kita semuanya, menjadi ladang pahala bagi kita semuanya. Nah, yang kedua yang harus kita kuatkan adalah kita bersabar atas ujian dan musibah. Menurut Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, beliau mengatakan bahwa sabar adalah meneguhkan diri dalam menjalankan ketaatan kepada Allah, menahannya dari perbuatan maksiat kepada Allah, dan menjaganya dari perasaan dan sikap marah dalam menghadapi takdir. Itu sahur Syekh
Utsaimin dina sarah Salatul Usul. Jadi meneguhkan diri dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Da bade taat teh sanes mudah. Upami disebutkeun gampang henteu. Bade gugah subuh, angkat ka masjid, bari hujan, sanes anu gampang eta. Buktosna naon? Masjid pasti tara langkung pinuh tibatan dangdutan. Seueur jalmi anu ngusahakeun gugah subuh pedah bade main MU jeung Chelsea. Jamna jam 2 subuh. Giliran MU main mah jam 2 teh beuntak. Bahkan ngahajakeun nyiapkeun minuman, nyiapkeun tuangun, kacang segala macam. Jam naon? Persiapan. MU lawan MUI. Wah, Manchester lawan Manchester United. Disiapkan, beker disadakeun segala macam. Bahkan tiasa janten teu kulum-kulum acan besi kasarean. Jadi kangge kitu mah tiasa gampang. Tapi kangge ibadah sakali deui bukan hal yang mudah. Nah, bete mudah sabab ganjarana surga. Janten surga teh mahalna luar biasa. Kedah diraih ku proses ku ikhtiar anu luar biasa. Tos tiasa dugi ka masjid, tepang sareng si A, tepang sareng si B, ngobrol jeung si A, ngobrol jeung si B. Tiasa ngarobih kana niat eta teh. Tepang di jalan jeung si A, ka mana ieu subuh-subuh? Ka masjid. Meuni soleh si bapa, ka masjid wae. Subuh teh lewat si bapa eta nu nyarita, nah teh jadi beda. Nya nya urang teh soleh geuning ka masjid wae. Ujub eta namina. Lebet ka masjid urang pangpayuna, pangheulana nu biasa ceramah di masjid teu aya misal atau kasiangan nyarita we hayo ka masjid kaberangan misal. Eta jadi ngarubah kana niat urang. Makanya aya proses kedah tazkiyatun niyah, ngebersihkeun niat setiap saat, setiap waktu. Eta poin penting anu kedah dimaksimalkeun ku urang. Nah, sabar meneguhkan diri dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Nu kadua menahan, ya, meneguhkan diri dalam menahan perbuatan maksiat kepada Allah. Karena maksiat teh ayeuna mah tos dugi ka bumi urang masing-masing. Sanes di luar bumi wae tos dugi ka bumi, bahkan dugi ka kamar masing-masing ayeuna. TV aya di tengah bumi, TV aya di kamar, aya HP di tiap orang. Tiasa janten murang kali urang bager eta mah murang kali teh. Tara ka mana? Cari we di bumi, cari we di kamarna. Nyoo HP we eta mah tinggal eta nyoo HP ninggal naon. Tiasa jantan leres teu among ka bumi teu ka mana kitunya, tapi di bumi aya di kamar aya nyoo wae HP tinggal eta ninggalna HP ninggalna. Mari ayeuna mah tong baroraah nu niat hoyong ninggal nu ararane. Nu teu niat oge ditembong-tembongkeun. Sim kuring di nu HP aya aplikasi usul fikih. Aya aplikasi naon eta mun muka usul fikih judulna teh muka teh. Tapi di handapna kan aya iklan. Di gigirna aya iklan. Eta di handapna iklan teh aya istinungan eta kitu nya. Padahal nu dibukana teh usul fikih. Komo upami niatna tos niat ngabuka anu ararane. Ayeuna pamarentah aya sistem anu ngablokir Kominfo teh aya ngablokir hal-hal anu teu kenging diblokir ku Kominfo teh. Tapi aya oge teknologi ayeuna teh anu browser anu tiasa teu kadetek ku Kominfo teh. Jadi naon-naon anu diblokir ku pemerintah teh upami mukana di browser eta teu ka blokir. Atau orang sistemna didesain jantan sanes di Jakarta, sanes di Garut, sanes di Indonesia, tapi dianggapna orang muka
laptop muka HP teh di luar negeri nya teu kablokir teh eces we katinggalnya sadaya aduh kasih janten gampang pisan komo murang kali orang jauh langkung pinter tibatan orang untuk urusan karar itu. Janten maksiat teh nahan diri tina maksiat teh sanes hal anu gampang. Kumaha kitu peryogi kasabaran anu luar biasa. Margi tadi teh maksiat terus dipayuneun geus teu sararieun, geus teu ararera ayeuna mah kangge nampilkeun maksiat. Simkuring di Ciawi Tali bumi pengkeren pengadilan tapi tak acan kantos ke pengadilan nama mung pengkeren pengadilan upami wengi tabu 7 we tabu 7 karena sering wengi wih gitu ka buminya eta teh Kang Aeng ngajajar ngangge sweater beureum rambut sakieu rok sakieu aya motor nu ngaliwat kikieuan etana ka aya penginapan palih dinya cenah lah begitu acan kantos ngan ngajajarna maka tinggal aya 5 sampai ka 6 titik ngawitan ti pemadam kebakaran dugi ka pertigaan anu aya Bank BRI ngajajar teh upami bade anu kajajaden turun ka Kerko kajajaden eta mah mangga kalau kadinya wengi-wengi kadinya bilih bade survei gitunya tapi teh kenging transaksi teh ya mah survei unggul ninggal ngajajar oge sami jalan segala macam di alun-alun upami wengi bahkan kantos sarencangan mah orang muncul ngahajak nyamperkeun disamperkeun ditanya sabaraha harga murang kali SMA kelas 3 300.000 per jam. Di mana tempatnya? Di hotel nu jalan Cimanuk. Tong disebatkeun di hotel ya. Tong disebatkeun di dinya 300 teh jangan jeuna wungkul. Nyewa hotelna, mayar hotelna kudu ngaboking. Murang kali mana SMA kelas 2, kelas 3 ditaros jang naon. Jang kikiran. Jang HP, jang meser kuota, jang naon. Janten aya nama kamaksiatan teh lebet ka bumi urang, lebet ka kamar urang, aya dina diri urang caket pisan, gampang pisan. Kumagi kitu peryogi kasabaran anu luar biasa kangge ngahadapi eta kamaksiatan. Nu katilu saur Syekh Utsaimin menjaga meneguhkan diri dari menjaga perasaan dan sikap marah dalam menghadapi takdir Allah. Da teu salamina takdir Allah teh sesuai sareng naon ku urang dipike hareum. Jasa janten urang hoyongna A nampina bet B. Nah kumagi kitu kedah aya kekuatan luar biasa kangge urang tiasa nampi naon wae anu digariskeun ku Allah. Margi naon wae anu digariskeun ku Allah eta nu terbaik kangge urang. Eta poin nu paling penting nu kudu dipahami kurang. Naon wae nu nimpa ka urang eta nu terbaik saur Allah kangge urang. Walaupun tiasa janten urang ngarasa eta sanes hal anu sae. Kumari kitu berdasarkan Syekh Utsaimin tadi maka ayat 3 kategori atanapi macam-macam sabar. Yang pertama sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Nu kedua, sabar tidak melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Dan yang ketiga, sabar dalam menghadapi takdir-takdir yang Allah berikan kepada kita. Nah, ini kategori sabar. Sabar dalam ketaatan kepada Allah, sabar dalam menahan diri dari bermaksiat kepada Allah, dan sabar dalam menghadapi setiap takdir. Karena setiap detik, setiap waktu ke depan itu adalah kumpulan-kumpulan takdir yang akan kita terima. Karena 1 menit ke depan, masa depan teh gaib. Jangankan 1-2 tahun, 10 tahun, 20 tahun ke depan, 1 menit ke depan saja itu hal yang gaib.
dan kita nggak tahu apa yang akan terjadi terhadap diri kita, jangankan puluhan tahun ke depan, 1 menit ke depan saja kita nggak tahu. Kang Aep tidak pernah berniat duduk di situ kan. Tadi malam, isuk cenah subuh, diuk di tengah, bari nyepeng ki tripod kan tidak. Pak Haji tidak berniat tadi malam, dek nyender we cenah di non, na tiang engke subuh teh nggak ada. Nggak ada yang niat begitu. Terjadi saja begitu. Duduk di mana, berkata apa, segala macam itu kan terjadi. Maka kita nggak pernah tahu apa yang terjadi dengan masa depan kita. Dan masa depan itu bukan puluhan tahun bukan, tapi 1 menit, 1 detik ke depan itu juga adalah masa depan. Dan kita nggak tahu apa yang terjadi. Tapi masa depan yang hakiki itu adalah nanti yaumul akhir. Kita nggak tahu apa yang akan menimpa terhadap kita. Ya, apa yang terjadi di dunia hari ini tidak menjadi jaminan apa yang akan kemudian didapatkan nanti di yaumul akhir. Nah, bersabar terhadap musibah, bersabar terhadap ujian, karena ujian itu adalah bagian dari yang sebuah kemestian. Idza ahabballahu qauman ibtalahum. Kalau Allah mencintai suatu kaum, maka Allah akan menguji kaum itu. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira mereka dibiarkan saja mengatakan mereka beriman, sedang mereka tidak diuji? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Yang menjadikan mati dan hidup supaya dia menguji kamu siapa di antara kamu yang paling baik amalannya. Jadi ujian bagi kita orang mukmin adalah sebuah keniscayaan. Bahkan justru ujian yang datang itu adalah ciri dari keimanan kita. Semakin tinggi iman kita, maka semakin tinggi juga ujiannya. Semakin tidak diuji, semakin dianggap iman. Maka satu sisi ketika diuji ku Allah itu justru harus bersyukur satu sisi ya. Oh berarti Allah teh marire karena keimanan orang. Berarti dianggap orang teh ku Allah teh. Satu sisi. Jadi ketika kita diuji oleh Allah itu menjadi satu hal yang satu sisi ya, sekali lagi bukan berarti ketika ada ujian kemudian berbahagia sampai bersyukur. Syukuran ngahaja, kenapa ya syukuran? Ya cenah dapat ujian teh Allah imah kaduruk cenah. Bukan seperti itu. Tapi kemudian satu sisi kita melihat dari sudut pandang yang positive thinking, bahwa ketika kita diuji oleh Allah, oh berarti keimanan kita diperhitungkan oleh Allah. Kenapa? Karena ciri orang beriman dia tidak akan dibiarkan mengatakan beriman kecuali akan diuji. Berarti yang tidak diuji orang yang tidak mengatakan beriman, begitulah mafhum mukhalafahnya seperti itu. Maka Bapak Ibu sekalian, ujian yang diterima itu sekali lagi semakin ke tengah lautan ombaknya semakin tinggi. Semakin kita naik ke lantai 15, lantai 20, anginnya semakin kencang. Semakin tinggi iman kita, ujiannya semakin tinggi. Semakin soleh kita, setan lagi semakin setan semakin soleh. Setannya semakin profesional. Setannya semakin canggih. Tidak akan pernah ada setan yang bunuh diri gara-gara gagal ngaganggu jelema moal aya. Ya. Kenapa? Karena setan itu yang harus kita contoh dari setan. Harus kita contoh dari setan aya ogenya. Setan mah profesional. Fokus terhadap pekerjaannya. Naon gawena yuwaswisu fi sudurin nas. Tak aya setan nyambi jadi padamal BRI, tak aya. Kecuali setan jirimna jelema aya eta mah. Tapi setan dari bangsa jin tidak ada yang nyambi jadi guru, jadi ASN, nggak ada. Dia fokus ngeganggu dan sekali lagi tidak akan pernah mundur. Ketika orang semakin kuat, semakin soleh, semakin iman, kan ketika adzan terdengar, itu kan pasti akan muncul hati nurani mengatakan, ayo sholat. Nah ketika hati nurani muncul, langsung dibombardir sama setan. Keheula, meningge engke, jam hiji ge bisa.
Nah, kalau kita kemudian terus ngambil air wudhu, terus sholat, setan ciri, eleh setan. Tapi tidak kemudian jadi frustasi setan itu, cari lagi celah. Ya, ketika datang ke masjid diganggu sampai tidak baca doa, masuk masjid. Ketika duduk, ketika masuk diganggu, apakah sholat sunat atau tidak. Ketika kemudian qomat, setan mabur, tidak ingin dan tidak mau karena merasa panas mendengarkan qomat. Tapi ketika beres qomat, setannya datang lagi. Allahu Akbar. Ala syah imah canik kunci ngajak ngobrol. Tinggal takbir dugi ka salam, ngajak ngobrol kamu namandi eta si setan teh. Makanya rapat kedah rapat, kena ketika bolong-bolong dieusi ku setan. Walaupun dari eta sok diheureukeun ku tong sebatkeun lah namanya tokoh nutos tejanten ketua organisasi besar Islam nya cenah kajeun we cenah mending keneh dibolongkeun cenah ngara setan ngilu sarolat cenah sugan sadar cenah ngilu salat mah kan ngiluna teh lain dek salat dek ngaganggu jelema anu salat. Nah janten ujian, nah nu kadua Bapak Ibu sadayana ujian anu nimpa ka urang, musibah nu nimpa ka urang eta oge janten ciri jalmi anu dicintai ku Allah. Kan upami aya jalmi nu ngabangkang ka Allah, murtad ka Allah, saur Allah tenang, teu masalah, dek diganti ku kami ku kaum anu yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mereka mencintai Allah dan Allah mencintai mereka. Upami mencintai Allah cirina naon salah sanesna sesuai dengan ayeuna Rabiul Awal taat ka Rasul. Taat ka Rasul eta ciri urang cinta ka Allah. Tapi upami ciri jalmi nu cintai ku Allah kumaha? Salah sawiosna diuji. Jadi ujian anu ku urang ditampi teh eta janten ciri urang dicintai ku Allah. Kumaha kitu ujian anu datang kedah dihadapi ku kasabaran. Nu salajengna naon wae atuh ujian sareng musibah anu bakal ngarandapan ka urang teh. Dina surat Al-Baqarah wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa bassiris sabirin. Sungguh akan kami berikan cobaan kepadamu dari sedikit rasa takut, lapar, kurangnya harta, kurangnya jiwa, kurangnya buah-buahan. Siapa yang berbahagia? Wa basyiris sabirin. Orang-orang yang bersabarlah yang akan kemudian memberi berbahagia dengan diberikan kabar gembira. Apa saja ujian nama, bentuknya apa saja. Karena setiap peran yang kita lakukan di dunia ini itu hakikatnya adalah ujian. Orang kaya diuji dengan kayanya, orang miskin diuji dengan miskinnya. Orang sehat diuji dengan sehatnya, orang sakit diuji dengan sakitnya. Orang yang berilmu diuji dengan keilmuannya, orang yang tidak berilmu tidak diuji dengan ketidakberilmuan. Jadi apapun yang kita terima, yang kita lakukan, peran-peran, kan kata lagu saha teh nu galing teh Ahmad Albar, generasi Pak Haji teh Ahmad Albar. Panggung sandiwara masing-masing memiliki peran. Peran apapun yang kita lakukan intinya adalah ujian. Intinya adalah ujian. Kaya diuji, bagaimana kemudian kekayaannya kemudian membuat dia menjadi takabur atau membuat dia menjadi syukur. Tidak punya uang, fakir, miskin diuji dengan kefakirannya. Apakah dengan fakir dia sabar atau justru menjadi kufur? Ya. Cuman orang-orang berbeda. Ada yang kemudian ketika fakir dia bisa bersabar, dia bisa soleh. Tapi ketika berada dia menjadi tidak taat kepada Allah. Kalau zaman Nabi diceritakan dengan kisahnya siapa kaum muslim? Sa'labah. Minta doa kepada Rasul, berikanlah agar aku bisa punya harta. Kalau punya harta kan bisa zakat, bisa infak, bisa sedekah. Akhirnya didoakan oleh Rasul, kemudian dia punya pasang kambing banyak, wah sampai kemudian banyak kambingnya. Yang asalnya di masjid selalu kahiji, selalu pertama, maka jadi di belakang, lama-lama tidak ke masjid.
lama-lama ngan saminggu ke masjidna Jumatan Unggul, lama-lama ngan setahun 2 kali bareng jeung umat muslim teh pas Idul Fitri jeung Idul Adha unggul. Ketika ditanya ka mana, jarang katingali riweuh ngurus harta. Dia sukses menjadi orang fakir, tapi ketika jadi orang kaya dia tidak sukses. Bisa juga kebalikannya, ada yang sukses jadi orang kaya, tapi ketika jadi orang fakir dia menjadi orang kufur. Tapi intinya apapun peran kita, kita harus mampu menjadikan diri kita orang-orang yang lulus ujian dari ujian yang diberikan oleh Allah. Jadi ragam ujian dan musibah ini sangat beragam. Intinya apapun itu, bisa jadi ini bagi yang lain adalah ujian, tapi bagi ini bukan ujian. Aduh Ustaz, pun anak abdi mana geus bingung. Kudu kumaha carana? Nu hiji ieu, nu hiji, wah luar biasa. Bisa jadi bagi dia adalah ujiannya anak. Ustaz, ya caroge abdi sering teu aya di bumi, ari pek teh ningal wayaana, carogena janten ujian. Ya, janten ujian mah tiasa naon wae bentukna, tapi kuncina adalah kesabaran. Nah, keutamaan sabar, wala naziyannal ladzina sabaru ajrahum bi ahsana ma kanu ya'malun. Sesungguhnya kami akan memberikan balasan kepada orang yang sabar dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang dicukupkan pahala mereka tanpa batas. Berlipat ganda, lebih baik dan tanpa batas. Dan kalau kita diuji dapat musibah, maka solusinya cuma satu, ya sabar. Karena kalau nggak sabar, kan nggak jadi kemudian musibahnya hilang. Bumi kahuruan, terus tuh sabar orang teh, gogorowokan, stres misal. Nah bumi jadi terjadi kadurukna, kan teu. Artos ical, motor ical, misal ya mah contoh musibahna. Terus orang teu sabar, nah ujug-ujug motor datang deui ka urang ngurunyung sorangan, kan henteu. Maka jami anu sabar ketika hilang sesuatu bagi dia cukup innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajirni fi musibah. Karena dia menyimpan hartanya dalam tangannya, tidak dalam hatinya. Maka kalau tidak sabar kan tidak jadi kemudian kembali lagi, berubah lagi. Musibahnya sudah terjadi. Maka kalau ingin merubah musibah itu menjadi kebaikan, maka cuma sabar kuncinya. Itu poin yang sangat penting, ya. Nah, selanjutnya bagaimana cara agar kita bisa bersabar? Yang pertama adalah mengambil hikmah. Bahasa orang dieuna positive thinking. Wa asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal itu adalah baik bagimu, dan bisa jadi engkau mencintai sesuatu padahal itu adalah buruk bagimu. Tak apa kalau upami saur Ari Lasso mah dina laguna aya misteri ilahi. Naon rencana Allah ka urang teh kan teu apa. Simkuring sareng Kang Muslim tepang di masjid ieu. Ngobrol. Urang wih sareng yuk, wah ayo bari ngobrol kan sesama alumni senior gitu tah. Urang ngabahas bab pesantren. Tos sumanget duanana teh abis simkuring sareng Kang Muslim bade saangkot bareng wih. Pas nuju jalan terus bade kana angkot, Kang Muslim mana ya HP eueuh, dompet ge eueuh, tinggalin di masjid, sok deui lah kana angkot nake saya nyusul, saya ka masjid lah nyokot HP jeung dompet. Padahal geus hayang bareng ieu teh, geus teh ngobrol sagala hal. Saur simkuring teh manyun da tadina hoyong sareng Kang Muslim. Kang Muslim angkat kana angkot, simkuring uih deui ka masjid, leres ternyata HP sareng dompet teh tinggalin di masjid. Dicana angkat kana angkot anu benten. Bari nah hate teh bet katinggalin, mun katinggalin mah kan bisa bareng jeung Kang Muslim. Kan pasti diongkosan lamun bareng mah. Gitu. Oh, pasti.
Ternyata pas simkuring naik, ya mak, contoh kamu muslimnya contoh kan bukan berarti tidak. Janten simkuring naik angkot, pas ke jalan angkot nah bet rada macet angkot teh, macet bari maju salit. Ternyata angkot nu ditumpahkan ku kang muslim tabrakan. Contoh tabrakan. Bayangkan upami simkuring sareng jeung kang muslim kan geuning tabrakan. Ta eta nu disebat urang positive thinking. Oh mungkin aya rencana Allah nu langkung sae. Ti payun aya santri kelas 2 sanawiyah teu naik ka kelas 3 teh. Islami. Tahun sabaralah hilap deui. Sepuhna soleh, murang kalihna ge soleh. Nya painten cenah ieu teh aya rencana sanes ti Allah kangipun anak. Biasana mah upami teu naik teh hoyong NU. Terang NU. Naik usir. Ditahekeun tapi henteu sakola deui di dinya. Jadi ngalih ka sakola lain. Sabab di sakola eta mah teu naik. Ieu mah huyos lah murang kalih janten tadkiro angger we di kelas 2 deui. Teu naik ka kelas 3 tetep diajar di kelas 2. Naon anu kajantenana salajengna anjeunna di kelas 2 janten ranking hiji. Dan geus diajar badan 1 tahun batur mah alanyar saya mah geus ranking hiji ya. Ayeuna teh janten naonnya ti payun mah ngobrol teh hoyong janten sep hoyong diajarna ka Prancis ya, tapi ninggalina IG mah ayeuna teh janten pendamping merangkalih anu autis anu naon sebat teh ABK lah, berkebutuhan khusus. Janten tiasa janten tadi urang ayeuna kenging satu hal mencek urang mah eta teh asa aduh ya Allah. Bahkan aya sinetron atau namin dina TV ningali judulna simkuring sampai aya istilah doa yang mengancam. Doa yang mengancam. Aya iklan na TV ninggal kamari ngadoa ka Allah, ya Tuhan, apa yang Kau kehendaki untukku? Sampai nyarekan ka Gusti Allah teh. Ya. Karena dia merasa apa yang dia terima satu hal yang tidak baik. Tapi yakinkan bahwa apa yang kita hari ini terima itu yang terbaik dari Allah untuk kita. Kadang murang kali misalnya contoh, Ustaz bawa nanti luar biasa, si eta masih kena tinggal segala rupa dilakukan. Ya, tapi kuncinya kade. Upami gaduh murang kali dalam tanda kutip bawang lah gitunya. Tong sampai orang janten murka ka eta murang kali. Jangan sampai benci eta ka murang kali. Margi ridho sareng bencina urang salaku sepuh nangtukeun kualitas murang kali urang. Ridallahu fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Jadi upami murang kali soleh, urang ridho, Allah ridho, diberkahi keluargana, bakal bahagia keluarga ngalahirkeun murang kali nu soleh, murang kali soleh sepuhna ridho, Allah ridho keluargana berkah, keluarga berkah bahagia ngalahirkeun murang kali anu soleh. Kitu siklusna. Siklus nu kadua murang kalina misal kirang sae sepuhna teu ridho, Allah teu ridho. Upami Allah teu ridho, keluarga eta teu diberkahi. Upami teu diberkahi, moal janten keluarga nu bahagia. Keluarga nu teu bahagia ngalahirkeun murang kali anu kirang soleh. Murang kali kirang soleh sepuhna bet murka, benci. Maka Allah ge benci. Siklusna teh kitu we teras. Maka kuncina di mana? Di urang salaku sepuh. Urang tetap kedah ridho ka murang kali urang, walaupun murang kali urang can sesuai sareng anu ku urang dipikaharep. Contoh misal murang kali urang baung, urangna ridho. Tapi sanes ridho kana baungna sanesnya. Sanes ridho murang kali maling. Mantap, ade, sanes kitu. Tapi ridho ka murang kalina. Sanes ridho kana perbuatanana. Murang kali baung misal urang ridho ka murang kali, Allah ridho. Keluargana berkah, bahagia. Keluarga nu bahagia bakal ngarombih eta murang kali janten murang kali anu saleh. Janten kunci robahna di diri urang.
maneh mah budak teh tinggal itu tetangga sia teh. Oh gitu. Jantan saya teh murang kali. Tuh. Kalau kak nyarekan ayo mere jarang. Gitu tah. Jadi urang ridho heula, ya ridho heula, ngamaafkeun heula. Nah, salanjutna aya proses salajengna. Tapi intina ridho heula. Kemarin urang pamiridho, Allah bakal ridho. Allah ridho, keluargana dipergahi, keluarga dipergahi, bahagia eta keluarga, bahagia keluarga nu bahagia, ngahasilkeun murang kalih anu saleh. Keur mah murang kalih urang teh kirang saleh, ku urang kalaka dihantem nya semakin jauh ti urang, semakin gabung jeung gaul jeung rerencanganana anu nyandak kirang sae. Itu poin-poin anu penting. Janten kahiji Bapak Ibu sadayana, cara bersabar teh mengambil hikmah atanapi positive thinking. Insya Allah apa yang kemudian kita lakukan itu adalah apa yang kita terima itu adalah yang terbaik dari Allah. Yang kedua, tidak terlampau sedih atau gembira. Likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kami jelaskan yang demikian itu supaya kamu jangan berduka cita terhadap apa yang luput dari kamu, dan supaya kamu jangan terlalu gembira terhadap apa yang diberikan kepadamu, dan Allah tidak menyukai setiap orang yang sombong lagi membanggakan diri. Jadi kunci di Islam mah siger tengahnya, sinager tengah istilahnya teh. Tengah-tengah. Khairul umur ausatuha, ya. Ulah ekstrim kanan, ulah ekstrim kanan, ulah ekstrim kiri, di tengah-tengah. Mun sedih tong sedih teuing, mun bunga tong bunga teuing, ya. Karena tiasa jantan ketika bergembira luar biasa justru akan terjerumus ke dalam kemaksiatan. Kesedihan yang luar biasa juga akan melahirkan kemaksiatan atau dosa yang dilakukan. Simkuring dinten naon ninggal dina YouTube upacara ngaben masal di Bali. Janten upam kan mahal teteh ngaben teh. Upami nyarira luar biasa dana nu kedah keluar, maka disebatna ngaben masal per 5 tahun. Upami aya nu ngantunkeun sateuacan ngaben masal dikubur heula. Ke pas ngaben masal digali deui. Teteh dicanak deui tulang belulangna, dikapanan deui, diprosesi ngaben masal ti 5 dinten 5 wengi full nonstop teu aya jedana. Eta nu ngaben masal teh sakeluarga nu masalna wungkul ya tiasa ngaluarkeun artos 30 sampai 50 juta. Kangge ngaduruk rangka anu tos sababaraha tahun di kesedihan teh luar biasa nu katinggal ku simkuring. Nyandakna segala macam. Atanapi justru nu sabalikna mah di daerah sanes. Sedih tapi dirayakeunana dengan kebahagiaan geuningan. Jadi aya nu maot teh kalau nyanyi joget-jogedan di daerah manalah di Indonesia ge aya sapertos kitu. Tapi intina bunga bahagia gembira tong gembira teuing sampai orang jatuh kana kamaksiatan. Nu kadua upami sedih oge ulah sampai ka sedih teuing. Ngantunkeun rama sampai ke wah ieu teh naon rambut dijambak misal terus ieu di kautan sampai ka getihan. Caroge ngantunkeun wah sampai jejeritan acuh geus teu ka manglire teu dipalire nutup aurat henteuna. Kunaon ai maneh ceuk ieu salaki ngantunkeun atuh. Haji kitu sekalian dikubur maneh dae. Teu daekeun dikubur barang jeung salaki mah eta teh nya walaupun ceurik sakumaha tarikna oge. Kecuali di India aya tah anu dikubur sareng carogena pamicarogena ngantunkeun bojona ge dikubur hidup-hidup sareng eta carogena aya di India mah sapertos kitu. Tah nu katilu Bapak Ibu sadayana, cara orang nyampe kebahagiaan teh beristighfar ketika lalai. Walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru lidunubihim. Orang yang bertakwa adalah orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka ingat Allah lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka.
Jadi ada sensitivitas diri terhadap perbuatan maksiat, perbuatan dosa. Jadi kalau merasa membuat sebuah kesalahan, ada muncul dalam diri untuk segera beristighfar. Ya. Jadi orang yang takwa, orang yang berbahagia itu adalah kalau dia merasa dia melakukan sebuah kesalahan, itu kemudian dia segera beristighfar, segera dia bertaubat. Bertaubat kepada Allah, tetapi ingat, kalau kemudian kita hubungannya dengan manusia, harus ada juga proses kepada manusianya. Kalau kemudian misal kita mencuri kepada orang, maka kemudian kita beristighfar kepada Allah, tapi kemudian kita ada hubungan dengan manusianya, kita datang kepada orangnya. Ingat cerita seorang pemuda yang makan setengah apel. Dia habis perjalanan, duduk di bawah pohon rindang begitu, di depannya ada sungai, lapar, haus, tiba-tiba ada apel yang ngalangkung. Punten cenah giri ngalangkung sareng apel teh. Wah, keur mah lapar, aya apel, dia ambil apel itu. Dia makan apel itu. Baru setengahnya baru dia sadar. Iya, apel lain apel urang. Itu lain saya, itu can halal. Maka dia beristighfar kepada Allah, kemudian dia mencari kehalalan dari apel itu. Maka ketemulah dia dengan perkebunan apel. Oh, ti dieu cenah pasti muragna ti dieu. Maka dia ketemu sama pemiliknya. Wahai tuan, aku tidak sengaja memakan apel setengah. Baru setengah aku ingat bahwa ini bukan milik saya. Dan saya yakin ini milik Anda. Jatuh ke sungai. Mohon halalkan ini setengah apel. Dan ceritanya panjang lah ya. Sampai intinya dia mesti kerja, mesti menikah dengannya segala macam. Karsep kang muslim itu menikah. Maksudnya adalah dia mesti bekerja 10 tahun tanpa digaji hanya untuk setengah apel. Mun urang setengah apel bebeja kan bogana setengah apel kadahar kurangnya ikhlaskeun. Tuh bisa 10 tahun gawe ka urang. Cing mana teh kopet pisan kitu urang paling ge. Tapi dia melakukan oke, saya kerjakan. Kenapa? Karena meningkeneh dalam tanda kutipnya, meningkeneh sangsara di dunia, tapi bahagia engke di akhirat. Meningkeneh ripuh di dunia daripada engke ripuh di akhirat. Walaupun ideal nama seharusnya senang di dunia, senang di akhirat. Kan itu perintahnya. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Carilah dunia seakan-akan kita akan hidup selamanya, tapi lakukanlah sesuatu untuk akhirat seakan-akan kita akan mati besok. Kan gitu teorinya seperti itu. Tapi intinya Bapak Ibu semuanya, setiap kemudian kita melakukan satu hal yang salah, bertobat kepada Allah dengan segera, tapi ketika hubungannya dengan manusia harus ada menghalalkan permohonan memaafkan dari manusia itu. Ya, tadi kita memakan hal yang haram harus segera dihalalkan. Karena kalau nggak dihalalkan menjadi hal yang haram, kita memakan hal yang haram, bisa jadi misal kalau budak merangkali aya sok istilah darmaji geningannya. Dahar 5 ngaku hiji. Para santri kuring karasa ngulang fikih kelas 3 teh materi pencurian. Kusim kuring ditanya hiji-hiji eta pernah teu mencuri? Aya. Rata-rata eta tadi darmaji sareng pami di asrama mah make barang milik batur kang muslim. Hanger mahena teu boga aya dina pake kitu tah. Pas ibak sabun CF di luar aya sabun batur pake tah kitu di asrama. Mencuri itu mencuri harus kuring. Upami teu minta kehalalannya, maka itu menjadi hal yang haram. Hal yang haram yang kita gunakan, hal yang haram yang kita makan, yang kita minum, bisa jadi enaknya sama. Ini teh nu halal sareng nu haram, teh anu dipastikan halal, tapi teh anu hasil nyuri kan jadi haram. Enaknya bisa jadi sama, nikmatna tiasa janten sami, tapi anu bakal penting kada dipahami ku urang teh ngarobahna kana diri. Upami seueur barang nu haram ku urang dikonsumsi, ku urang diangge, maka diri ieu teh bakal hese, berat diajak kana kasayan, gampang pisan upami diajak kana kaawonan. Jadi upami urang di ka masjid teh meuni hese, ngalengkah ka masjid teh
Ai goes mah kamu mandi nepi ka masjid mah teu dugi. Ya, simkuring aya tatanggi tong disebatkeun namina. Goes mah bari goes anu naon pamit turun teh di gunung teh namina teh. Dan hieu pangaos sapedahna we 45 juta. Pangaos sapedahna teh. Angkat teh enjing-enjing, nyanak sangu, nyanak beas, nyanak naon gasna, nyanak karena bari botram teh jadi turun botram dihanap sa mobil dijajarkeun sareng rencanganana. Enjing-enjing angkat jam Isya simkuring tepang di jalan simkuring bade ka masjid name uwi mamawa sapeda. Jarang langki tinggal ke masjid. Ai sapedahan kamu mandi nepi ka masjid dengan seukur 20 lengkah tedugi. Nah tiasa kitu tiasa janten seueur anu haram nempel di diri urang. Acuk nu diangge pami haram berat dicana ka masjid. Sendal tapi keingat tinu haram berat dicana ka masjid. Mobil tapi hasil tinu haram hese diinjemkeun ka batur teh ulah kebar bisa lecet. Sababna bitiasa janten tinu haram keingat janten upami urusana sareng jalmi kedah aya proses penghalalan dan pemaafan. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Maka aku katakan kepada mereka, mohonlah ampun kepada Tuhanmu. Sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampun. Niscaya Dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan membanyakkan harta dan anak-anakmu dan mengadakan untukmu kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untukmu sungai-sungai. Ini balasan bagi mereka yang senantiasa beristighfar kepada Allah. Apa yang akan Dia terima? Dimudahkan hidupnya, digampangkan rizkinya, diluaskan rizkinya dari berbagai macam hal. Kenapa orang yang beristighfar kemudian mampu dilapangkan rizkinya, dimudahkan hidupnya? Karena ada kesadaran kesalahan dalam dirinya, sehingga hidupnya menjadi tenang. Mangga Bu, Pak sadayana upami ngalaksanakeun maksiat, kamu tenang. Jalmi nu ngalaksanakeun dosa kapikiran. Ketika hidup tidak tenang, maka tidak akan mendatangkan suatu hal yang sangat luar biasa. Dek gawe jadi kaganggu, mau berusaha jadi tidak maksimal, kainget wae, teu bamblas hatena teh. Tapi upami jalmi anu senantiasa beristighfar, mengakui kesalahan, bamblas hatena teh, tenang jiwana teh. Nah, ketenangan itulah kemudian akan melahirkan dia mendapatkan banyak hal dalam hidupnya. Itu tiasa janten upama enak orang seueur karuwet, seueur masalah, hese usaha teh ieu gagal, itu gagal, ieu teu bisa, itu teu bisa, perbanyaklah istighfar. Tiasa janten urang seueur hal anu dosa anu dilakukeun, senantiasa urang dilakukeun sehingga janten ngahambat. Magi upami non kapal bade turun teh dan landing. Badai landing ke handap pan kedah beres handapna teh teu keing aya naon, teu keing aya domba nu ngalewat basuh naon segala macam. Pami badai turun aya nu ngahalangan naik deui kapal teh instruksikeun ka menara supaya eta dirapihkeun lapangna teh. Tiasa janten nya kamudahan ti Allah, kalancaran ti Allah, rezeki ti Allah teu turun ka urang teh margi urangna dalam tanda kutip seueur kokotor, seueur dosa, seueur halangan. Nah dosa-dosa eta teh sakali deui tiasa dihilangkeun ku urang beristighfar ka Allah. Taubatna kedah taubatan nasuha. Maksimalkeun diri supados ulah aya dosa anu kacandak mau. Setiap ngalaksanakeun kamaksiatan magi jami mah pasti bakal ngalaksanakeun dosa. Pasti aya kasalahan. Kullu bani adama khata'un. Anak cucu Adam pasti berbuat salah. Jangan merasa bahwa akan bersih 100%, tidak akan melaksanakan maksiat. Enggak, pasti adalah hal salah yang kemudian dilakukan. Dan hal salah yang kalau kita lakukan yang harus kita lakukan segera adalah bertobat yang pertama,
beristighfar. Dan yang selanjutnya adalah watbi isayyi'atal hasanata tamhuha. Ikuti perbuatan dosa itu, perbuatan maksiat itu dengan perbuatan baik. Insya Allah perbuatan baik itu menutup perbuatan salah kita. Cuman hari ini kita merasa berbohong, misal caroge bohong ka bojo, nyebatkeun menang duit henteu cenah, bari nasaku aya misal, tak berbohong. Dalam disebutkan mesti dicokot cenah gitu tah. Segera bertaubat, segera beristighfar, ganti segera dengan perbuatan baik. Tilawah Quran perbanyak, infak perbanyak, ke masjid semakin sering, salat sunat diperbanyak, saum sunat diperbanyak. Perbuatan salah kita lakukan, segera ganti dengan perbuatan baik. Mudah-mudahan perbuatan baik itu menutup, sehingga kita nanti dipanggil oleh Allah dalam keadaan zero, kosong dari perbuatan dosa, karena sudah tertaubati dan sudah diganti dengan perbuatan baik. Kalau kita kosong dari perbuatan dari dosa yang kita lakukan, insya Allah mudah-mudahan kita masuk ke surga langsung, tidak terlebih dahulu parkir di neraka. Karena konsepnya adalah yang ke surga harus bersih sebersih-bersihnya, sehingga jika terbawa mati itu dosa, dibersihkan dulu di neraka. Terakhir ada yang disebut dengan sayyidul istighfar. Ini yang kemudian harus selalu senantiasa kita lakukan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzanbi faghfirli fa innahu la yaghfirud dzunuba illa anta. Man qalaha minan nahari mukinan biha pamata mi yaumihi qabla ayyumsiya fahuwa min ahlil jannah. Wa man qalaha minal laili wa huwa mukinun biha pamata qabla ayyusbiha fahuwa min ahlil jannah. Barang siapa mengucapkannya di waktu siang dengan penuh keyakinan, lalu meninggal pada hari itu sebelum waktu sore, maka ia termasuk penghuni surga. Barang siapa yang membacanya di waktu malam dengan penuh keyakinan lalu meninggal sebelum masuk waktu pagi, maka ia termasuk penghuni surga. Maka lapalkan ini senantiasa dalam diri kita, ucapkan senantiasa dalam diri kita. Kita tidak tahu maut kapan menjemput diri kita, tapi ketika maut menjemput kita sedang senantiasa melapalkan doa sayyidul istighfar ini. Mudah-mudahan kita dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah, dan husnul khatimah melahirkan keridhaan Allah kepada kita. Keridhaan Allah kita melahirkan surga, dan surga akan melahirkan kenikmatan yang luar biasa. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.